Anene korwa ase esukuru y'esekondari ya Gianchere Friends ase esukuru eye yanyarire koba gegosiekwa rimo rioka ekobwatekana nokorobekana kwa aborokigwa abwo banyara koba bakorobekana korwa ase esukuru eyo chikilomita isato goikerana ase omochie o Keumbu ase keria bagendererete koba bakogikeria okong'anyigwa kw'omworokia omonene bw'esukuru eyio David Onokobonyo Aase batebire bono, nigo omwalimu oyio anyarire koba gakoenekia buna esukuru eyio anyarire koba gegokoria buya korwa chingaki anyarete koba gagoikerana ase esukuru eyio. Nonya nabo nigo abange b'aborokigwa abwo banyara koba bagotigerwa chingoma anene nabanyanyimbo korwa ase egetaseni gia Keumbu, chingaki banyara koba bagoturubania okorobekana okwo kwarenge kw'omorembe. Nigo omworokia oyio aa bono anyarire koba gakonyora riruba ri'okong'anyigwa korwa ase esukuru eyio ne ribaga riaye Ekoirwa nere omwalimu korwa ase esukuru ya Ibacho, Kennedy Ochoi, oyio okageire koba gagosoa ase oboteneneri bw'esukuru eyio. Nigo bono esukuru yanyara koba egosiekwa rimo rioka goikera rituko ria Jumanne ewiki egocha. Abed Obuoge, mi ndo student nini council wa, wa Gianchere. So tulikuwa tuna, tuna demonstrate in, in a peaceful manner. Like sasa tulikuwa tunataka nini principal wetu aende. Tumekuja kutoka home tumesikia eti principal wetu anaenda. So ku, ku, kuwaulizia hawatupei nini updates zote. Sasa ndo tumeona tume, tumeona sasa tu demonstrate kwa road like sasa tujui nini principal wetu mbona anaenda. Tumedemonstrate tumefika Keumbu, polisi wamekuja kuanza kutupiga tu bure. Like sasa si hatukuwa tunaharibu kitu chochote cha, cha watu. Tulikuwa tuna- tunaheshima juu hawa ndo, ndo hizo pesa ndo zinatoka huko tunasomeshewa. So ma, hao mapolisi wamekuja tu wamepiga nini, wamepiga wamepiga boy mwingine hapo hivyo kichwa, wameumiza nini na, na msichana mwingine miguu wamemfunza. Hadi mimi huku nimeumia, mimi huku nimeumia huku huku chini kwa miguu. So ndo maana nataka nini niambie nini Belio Kipsang kwamba si hatutaki nini, si hatutaki principal wetu aende. Machogu, kama unasikia, si hatutaki nini principal wetu aende. Kani kurudi arudi, si hatutaki mwingine, tunamtambua. Eh, sawa, asanti. Our Mr. Onoka back. Without Onoka, we will not settle in school. Yes. We need peace. We have Onoka back. Yes. We need Mr. Onoka to No be back. Onoka, no peace. Without Onoka, we will not settle in school. Ama aje?